Ebuka, no man dares to climb the pawpaw tree. But I think you want to do what nobody has ever tried. Ebuka thinks he's wise. Small boy. He thinks he's wise. By the time I finish dealing with him, he will know that to be a man. Ebuka! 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 You have bitten more than you can chew. When a child says his mother will not sleep, that child should also remember that he's going to be awake. Ebuka, no man dares to climb the pawpaw tree. But I think you want to do what nobody has ever tried. Ebuka, I killed your mother. And if you don't take time, you are going. Ebuka, Ebuka, today, that child, that vagabond which you are, you will remain. Until the day I will come here to set you free. But over my dead body, that will never happen. Small boy. Hello, Duffman, wetin? How far? See eh, you know say I just slap the hood now. You know that boy dem dey call Sonori. Me and him get small matters. I don go find am for where I see am last time. I no see am. Where you know say him fit bogi dey like this? And where you know say if I go there, I go jam am? No matters, no matters. I just wan show am one or two. Okay, that bunk wey dem dey sell AZ. Oya na, no shaking, no shaking too much. Rugged you. Yeah. I feel you. Soneri. I feel you. Soneri, so you get the mind. You get the mind after you don cap nonsense for that place. Open mouthpiece, dey cap me say I dey there, dem buy my mele. You wait, calm down. You don't know say na we get this area map. Sure, you puppy wait. Na update I carry come meet you. You dey calm down. You dey raise voltage like say you get voltage. I dey cap. You say I dey raise voltage, abi? I dey raise voltage. Abobi, calm. Puppy, wetin you wan do? Oya, do your worst. Make I even see am. Hey, na me bottle for. Na me dey raise bottle for. Ah, na me wan raise bottle for. But this guy no dey fear. Wetin dey worry you now? Wetin dey worry you now? Easy, easy, easy. Wait, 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 wait. I get update for you. Wait, you puppy now. You just dey pursue me like say something dey pursue us. Wait now, I say I get update for you. I never tell you say if I observe you, I go knack you short. Calm down. Abobi, you know you understand. How much you no dey get wetin I dey tell you? Abi oga even though say me and you get quarrel. You no hear wetin your uncle dey tell us? But where I go catch yesterday, kpo, and your uncle just burst. Dey go, follow my guys dey talk say how far he wan rise matter on top you. You no get that kind code. Now you hear the matter, say, hey, oh boy, I'm my G. Even though say we dey fight, you know say me and you get beef. Abobi, I dey give you update, you no dey hear. Na wetin dey vex me for you be that. Amura, you don come. See your uncle, he wan murder you. I dey tell you, he wan kpai you. Say make men pull up on you. Ah, you no dey provoke me. Na make you dey pursue me like that. Eh? No be me you suppose to dey raise voltage for. Your uncle dey there when he wan kpai you, you no raise voltage for am. Na me you wan come dey raise voltage for. I get update for you. You calm down. I no fit dey cast am for here. Come, ma carry go where we say we go cap. Reason this matter well. Amura, mo go, mo go. You no get wetin dey sup. You no get wetin dey sup. Amura, You just dey pursue me, dey pursue me. You no even wan hear me out. You na my G. Mo forget about this present. Mo talk about the past. You na my G for way way tele. See, yesterday wey I enter bunk, wey I go dey with one of my colleague, you know that matter na based on that level. Now I dey hear your uncle. Maybe na external those guys be o. Na there come dey cap the word for my guys here. Wey I come hear am say, oh boy, dem wan run you down. Dem wan kpai you. Your uncle wan murder you. Dem say dem dey look for armourer. I come say, true. My main man, true. I go hear that kind thing. I no fit see hole for ground, I come see me, you enter am na. I must save you, even though say me and you get beef. Ah, dey hear me. See, eh, I get one way. If you say you go run a via, very sure Otumokpo man. You sef check am, check am. If you say you wan carry rugged put for this matter, your uncle get spiritual matter wey dey run. You see, enter street again on top you one. Only you one o. Only you one. Wait. Check am. Why? Your power never reach. Go back. I don tell you say I go carry you go where they go back. Check am now. You sef check am. If you put a via now, at least if your uncle see you, go just dey smile. Na there you go turn. Hello? Trigger, how far now? My uncle. No shaking, no shaking. Wetin sup again? One na confirmation. You don hear am? See, say I no dey lie you. That man, he wan fall my crypto limb, but no shaking. He wan see. He wan end your Soneri, no worry, freestyle.